Hewan ternak. Sapi. Sapi adalah hewan besar yang suka makan rumput. Ia bisa memberi kita susu lezat dan daging yang bergizi. Kadang-kadang sapi juga membantu membajak sawah. Sapi. Ayam. Ayam suka bangun pagi dan bertelur setiap hari. Telurnya enak dimasak dan dagingnya juga bergizi. Ada ayam jantan dan ayam betina. Ayam. Kambing. Kambing suka mengembik-embek dan senang makan daun. Susunya bisa dibuat keju dan dagingnya enak. Ada juga kambing yang lucu dengan janggut kecil. Kambing. Bebek. Bebek suka berenang dan bersuara kwek-kwek. Telur bebek sering dijadikan telur asin dan dagingnya enak dimasak. Bebek. Bebek. Kuda. Kuda suka berlari kencang dan bisa menarik kereta. Di beberapa tempat, kuda jadi teman baik petani dan bisa membantu membawa barang. Domba. Domba punya bulu tebal seperti kapas. Bulu itu bisa dibuat pakaian hangat. Dombanya lucu dan mengembik seperti kambing. Kelinci. Kelinci punya telinga panjang dan lari cepat. Bulunya lembut dan lucu. Kadang dipelihara, kadang juga dimanfaatkan dagingnya. Baiklah, sekian dulu ya teman-teman. Yuk bantu channel ini dengan pencet tombol like dan subscribe ya.